Ma lähen võtan juua, tahate ka midagi? Ei. Armas vest. Jäta, no mis sa teed sellise asja? Õudne Hiina nüüd. Tea, vist lähme meie välja pärast. Tule, Liis. Lähme uue. 13:10. Oota, Ants! Sa valisid välja, mis sa tahad või? Kummirõngas tahan. Mis kummirõngas? Seda. Ei, seda küll ei võta, see pane tagasi. Aitäh. Seda me ei võta, see pane tagasi. Ants. Lähme parem koos ujuma. Need rõngad ja draakonid, need on lahedad küll, aga nad on tegelikult sama ohtlikud kui päris draakonid. Mis mõttes? Nad lähevad väga kergesti katki. Ja suure tuulega nad viivad sind ei tea kus kaugele sügavasse vette. Ja on olnud juhuseid, kus laps keerab ennast selle rõngaga tagurpidi ja ei saa enam õigesse asendisse. Jääb siia vee alla vangi. Saad aru? Okei. Come on, võtke õlle ka, näe. Mina küll ei viits 2 päeva siidrit kõrpida. Võta siis. Mis asja sa kamandad? See on ikka mingi totaalne külapood, siin pole mitte midagi. Ära vingu. Mulle aitab ka. Ma võtan ankrut, see tõmbab normaalselt käima vähemalt. Võta mulle ka. Makske minu eest ka. Vaata, kuidas meistrid sõidavad. Pärast proovime jõe peal järgi. See tundub ikka natuke liiga ohtlik. Come on, Eestis ei ole ühtegi ohtlikku jõge. No mis munete nüüd, hakkame liikuma. Tükk maad veel sõitele. Ma maksan selle ära. Tege ähku. Võtatu enne. Miks ma ei või burgerit võtta? Meil on auto süüa täis. Aga kui ma tahan. Rannas ei ole mitte kedagi, sest täiega salaine rand. Vesi ja ilge supp. Jep, see sama. Ja. Paara. Inimene koosneb olenevalt vanusest umbes 55–75% ulatuses veest. Kui kopsud õhuga täita, hõljub inimene veepinna lähedal suurema jõupingutuseta. Ujudes on võimatu vahet teha, kas viibid 1,5 meetrises või näiteks 320 meetrises vees. Seepärast tuleks võimalusel alati ujuda nii, et jalad ilma probleemideta põhja ulatuksid. Sel juhul saab lihaskrambi ja muud eluohtlikud probleemid lahendada lihtsalt püsti tõusmisega. Kopsudes olev õhk hoiabki inimest vee peal. Hinga sügavalt sisse ja välja. Hoia selg horisontaalasendis, nägu vee pinnal ja liiguta sujuvalt käsi ja jalgu. Seda meetodit on hea kasutada puhkamiseks, kui hakkad väsima, kuid jalad põhja ei ulatu. Et vees ohtlikke olukordi vältida, uju alati tuldud teed kalda poole või äärmisel juhul kaldaga paralleelselt. Keskmine eestlane ujub suhteliselt halvasti, ta enamasti supleb. Seda ei saa nimetada ujumiseks. Inimene ei tunne loomulikult ennast vees hästi, see ei ole tema loomulik keskkond.
Selle jaoks on vaja trenni teha ja õppida. Iga lapsevanem võiks saata oma lapse vähemalt aastaks ujumistrenni, kus laps saaks algteadmised. Kuulge, ärge hüpake, te ei tea ju, mis põhi siin on. Põhi siin on. Kohe saab teada. Teakrat, sa olen passid. On olukordi, kui su sõbrad hindavad oma võimeid üle. Olgugi, et Mikk käis siin järves väiksena ujumas, võib täna olla järve põhis ootuks teine. Kunagi ei tea, mida meist eelnev seltskond on siia vette visanud. Katkised pudelikaelad, autoveljed või teravad oksad võivad sind või sinu sõpra jäädavalt vigastada. Ja üldse ei tasu vette minekuga eriti kiirustada. Eriti siis, kui on tegemist tundmatu kohaga. Kõige hullem on tundmatus kohas vettehüppe. Igal aastal hukub või jääb ratastooli seljaaju vigastuse tõttu mitmeid noori mehi. Halvatuse raskusaste sõltub tavaliselt sellest, kui kõrgelt selgrooaju kahjustada saab. Kõige ülemiste kaelalülide korral on tavaliselt tulemuseks kohene surm. Mida allapoole jääb vigastus, seda tõenäolisem on, et liikuma jäävad silmad, kael, õlad, käed. Mõnikord saabub surm alles pärast mõnekümne aastast halvatust. Sellist saatust ei sooviks me ju kellelegi. Veekogu sügavus ja põhi võivad päris kiiresti muutuda. Olenevalt veekogu tüübist või asukohast võivad muutuste taga olla nii inimlikud kui looduslikud faktorid. Ettevaattamatult vette hüpates võib veealune ebameeldiv üllatus väga valus olla. Suvel on tavalised veekogudes saadud peavigastused. Kõige kurvemad lood on aga üldjuhul seotud seljaaju vigastustega. Olenevalt täpsest vigastuse piirkonnast on tulemuseks kas surm, halvatus või liikumispuue. Peatrauma tagajärjel võib kaduda teadvus ja siis satub vesi ka hingamisteedesse. Tulemuseks uppumine. Sellisel juhul on tagajärjeks jalgade ja alakeha halvatus. Sellisel juhul on tagajärjeks ülekehaline halvatus. Sellisel juhul on tagajärjeks silmapilkne surm. See oli Saaremaal sõbranna sünnipäev. Sükene varajane augustikuus varajane hommik oli ja väljas oli juba valgeks läinud, siis mõtlesime, et lähme natukene seal kämpingu kõrval oli sükene väike järvekene või suur tiik, et kuidas öelda. Ja siis ujusime seal, oligi mõnus ülemeelik natukene meeleolu ka ja siis seal oli väike sild, kus tundus väga turvaline vette hüpata tol hetkel, sest et ma olin ennem selle asukoha enda jaoks nagu ära uurinud ujunud seal, et suvalises kohas ma ei julge vette hüpata isegi jalad ees. Ja siis järelikult oli väike valearvestus. Täpselt hetke ei oska kirjeldada, sest seda ma ei mäleta. Vetthüppes toimus 7. kaelalüli killustumine, murd ja 6. mõra. Ja pärast vettehüpet ma enam ei liigutanud ise. Ma olin lapsest pealt ujumistrennis käinud ja võistlussporti ujumist teinud. Et vesi oli minu jaoks väga mugav koht, ütleme nii. Sõpradel oleks kasulik nagu jälgida teineteist sükeste olukordades. Mul oli hea, mul olid vend ja paar sõpra, kes seal olid. Me kõik olime ujumist poolelu teinud
ja nad teadsid kohe, kui midagi on valesti ja nad teadsid, kuidas tegutseda ja reageerida. Et 2 võtsid tõlgadest, 1 võttis peast, eks ju. Et tõid 3 mind peale, et sükest natukene enese teadvustamist sükestes olukordades oleks küll kasulik. Okei, lähen paneme neid telgi nüüd püsti. Panen auto ära. Kuule, ole hea, helista mulle esmaspäevaks. Liisi. Ja kõik. Nii, Ants, auto. Ei. Ilma kotti kaasa. Vaata, täna on isegi lained. Meretuul tähendab, vesi on soe. Nee? Ja kus me lähme sinna või? Vähe rahvast. Paneks sinna putka juurde. Putkasse ei taha minna päevitama. Imelik veits või? Ei või? Ma ei tea, lähen vaatame. Kui võimalik, vali ujumiskohaks alati avalik rand, kus on ka vetelpäästjad. Seal on veepõhi kontrollitud ja vetelpäästjad märkavad ka muid ohte, mis rannas varitseda võivad. Minu vanemad tegid väga õige valiku, sest eriti lastega tuleb seda arvestada. Kui soovid ujuda mõnes privaatsemas kohas, hinda alati veetemperatuuri, läbipaistvust, sügavust, voolu, lainetust, kaldaid ja põhja. Näiteks tiikide ja karjääride põhi võib väga järsku sügavaks minna. Mere ja jõevesi on aga tavaliselt külmem kui teistes veekogudes. Lisaks võib seal olla salakaval vool või lainetus. Veeõnnetuste puhul üldiselt, et tooks välja seda, et lapsed jäävad meil järelevalveta. Et täiskasvanud, kus küll tulevad lastega randa kaasa, aga nad ei tegele lastega. Et nad tegelevad kõigi muuga. Päevitamine, lugemine, jutu ajamine, aga laps vajab tähelepanu ja eriti väiksed lapsed, nad on nii kiired ja nad ei oska veel karta ja siis õnnetus on nagu kerge tulema. Ja kindlasti on probleemiks olnud siis pidutsemine veekogu ääres ehk siis alkoholi mõju ja siis üks põhjus ka tänapäeval kiiresti arenev valdkond on siis veespordialad või veega siis harrastusspordialad, kus need õnnetused paraku juhtuvad ja inimesed ei oska neid ette näha. Valves olles sattusime lihtsalt rutiinse rannakontrolli käigus peale, kus ema tuli väikse lapsega randa ja rääkis rannajoole lähedal siis sõbrannaga juttu ja laps kukkus näoga vette ja ta oli nii väike, et ei suutnud ennast ümber keerata. Aga ei ema ega sõbranna selle peale nagu tähelepanu ei pööranud, kuna nad olid oma vestlusega nii õivatud. Ja pärast, kui me aitasime lapse püsti, siis ema pidevalt väitles, et ta oli kogu aeg lapse juures. Aga veel kord, füüsiline kohalolek ei tähenda tähelepanu, et me peame lastele tähelepanu pöörama ja jälgima, mis nad teevad. Sa pead enda otsa kõrgemal hoidma, sest näed kohast. Hoian. Tööta, printsess. Kelle paat see on üldse? Venna oma! Ta on see aasta sõitmas ka käinud. Kurat, ma ei teagi. Ikka vast on, jah. Eelmine aasta käisid pidevalt. Mitmekesi nad sõidavad sellega. 2 vist. Tegelikult ma ei tea. Aga see on ikka okei, kui me 3 lähme, jah? Mida sa põed? Siis me lähme nüüd tagasi või? Ise tead, ma lähen igal juhul jõele.
Sa võid autoga meile teise otsa vastu sõita, kui väga karda. No muutno. Ärk põe. Päästeveste on palju erinevaid, kuid oluline on ükskõik milline neist paadis viibimise ajaks selga panna, sest ohuolukorras on see ülimalt keeruline või lausa võimatu. Peaaegu kõik veesõidukite õnnetuste ohvrid oleksid elus, kui neil olnuks seljas päästevest. Vest peab olema kandjale sobiva suurusega, näiteks lastele on laste suurused ja kõik kinnitused tuleb hoolikalt sulgeda ja pingutada. Päästevesti kandes võid olla kindel, et ootamatult vette sattudes on sul lisaaega parima võimaliku pääsetee leidmiseks. Isegi kui oled hea ujuja, võivad ootamatused nagu külm vesi, kauge kallas, tugev vool või laine või mõni muu säärane faktor sinu ellujäämislootust tugevalt vähendada. On neid inimesi, kes ütlevad, et nad on väga head ujujad, neil pole päästevesti vaja. On inimesi, kes ütlevad, et nad tahavad päevitada, et ju randa tuldud, vee peale mindud, et kindlasti on vaja päikest võtta. Või siis on inimesed, kes ütlevad, nagunii ei juhtu midagi, või see segab mind. Et need on nagu sellised põhilised põhjused ja ütleme niimoodi, et enamasti ikkagi õnnetused juhtuvad just nende inimestega, kes ei karda, ehk neil on mingisugune kogemus ja nad kipuvad oma võimeid üle hindama või siis nii-öelda ohtu alahindama. Et päästevest on siis passiivsele reisijale, kes siis on kaatris laevas, et kui vette kukutakse, siis ujuvosa on kõhu peal, jätab kõhu vee peale ja krae on ka ujuvosast koosneb, et pea jääb vee peale, kõht jääb vee peale, et ta ilusti sellil ei lamata. See on siis, kui inimene on passiivne või teadvusetu, see takistab siis uppumast. See on siis ohutusvest, ujuvvest, rahvakeeli ta ikkagi nimetatakse päästevestiks sageli. Siin on nüüd ujuvosa on nii ees kui taga, külje pealt on vabad, et sa saad ennast liigutada ja kui sa nüüd vees oled, siis sa saad ennast paremini päästa, kuna kõhu peal on sul vähem segavat materjali. See on siis paukvest samamoodi kaatritel laevadel, et ehk siis kui sa kukud vette, siis sa saad selle gaasi täis lasta ja põhimõtteliselt siin, mis on vahe nüüd teiste vestidega, et kui teistel vestidel on ka veel see funktsioon, et nad hoiavad sooja ja mis on näiteks siseveekogudel sageli oluline, et kui sõidavad vastu kivi, vastu oksa, et siis nad kõvasti pehmendavad seda lööki, et sellel vestil nüüd need omadused jäävad ära. Aga ta on hea, mugav, võtab vähe ruumi, kui teda kuskil kaatris või laevas hoida. Eestis pole väga palju uuringuid tehtud, aga on paljude riik, kus seda uuritud ja näiteks uppumissurmadest on isegi USAs. Mõned uuringud näitavad, et kuni 90% oleks võimalik ära hoida, kui inimesed kasutaksid veste. Kelle jaoks sa need kaasa võtsid? Meie jaoks see jõgi läheb peale seda käänakut päris karmiks ja peaksime nüüd ikka igaks juhuks selga panema. Asja, kuidas ma aerutan? Minu poolest võid kõik kolm ka selga panna, mina oskan ujuda küll. Aga ma panen ikka vähemalt paati, siis saame võtta, kui on vaja, eks ole. Jolo mees! Miks rätik jälle haiseb, nagu ma ei tea. Varm. Sinu sokil üks haiseb. Ja Pirksipulm tuleb ka nüüd. Kuule, aga see tähendab seda, et see Jaanik võitis selle kihlve? Mis kihlve? No see kihlve ju, et kumb neist esimesena abiellub. See oli mingi mitu aastat tagasi. Mingi tüüpiline kosmojutt. Ei, veame parem ise kihle, et kes meist esimesena vette jõuab? Mis mõttes? Et kes meist nagu esimesena vette jõuab? Kümpamängu, et ma. Ai, Andres,
Kust sa minu otsa vahita? Heide. Ma käisin päeval juba 10 korda ujumas. Ma joon vee ennem soojaks. Selle siidriga. Pehmo. Davai, teeme. Aga teeme nii, et õlle tuleb enne ära juua. No kuulge, te olete juba niigi purjus. Teeme nii. Ma annan teile mõlemale 10 eurot, kui te lihtsalt maha istute. Võib pärast. Aga õige, Maire. Istu sina rahulikult. Poisid, olete valmis, jah? Andres. Davai, minu märgumata peale. Tähelepanu! Andres? Valmis olla. Läks. Lõpetage ära. Mis teil viga on? Maist kuni septembrini upub kõige rohkem inimesi. Enim just suvekuudel. Põhiliselt noored ja keskealised mehed. Enamus joobes. Alkohol mõjutab olenevalt kogusest keha motoorikat. Joobes inimese väikeaju, cerebrellum, ei fikseeri tasakaaluelundi, vestibulaaraparaadi signaale adekvaatselt ja selle tulemusel tekib näiteks maismaal tuikumine. Vees aga võib hetkeline tasakaalukaotus tähendada vee ootamatut hingamisteedesse tõmbamist. Järgneb momentaalne surmahirm ja paaniline rapsimine, mis on väga ohtlikud isegi päris madalas vees. Need on motoorsed refleksid, mida inimene mõtlemisega ei kontrolli. Lisaks on vesi enamasti jahedam kui õhk. Külmas tõmbuvad inimese veresooned spasmi. Alkohol aga ajab veresooned laiaks, mis tähendab südamele järsku suurt koormust. See võib tekitada eluohtliku südamerütmi häire ning tuua kaasa teadvuse kadumise. Pimedas ujumine pole üldse mõistlik tegu, kuna siis ei märka me vees ohtlikke esemeid. Samuti võib kaduda suunataju ja võime end kaldast ootamatult kaugel avastada. Alkoholist tingitud tasakaaluhäired on vees märksa ohtlikumad kui maismaal. Vee suhu tõmbamisel võib tekkida kas kõrikramp, mis sulgeb õhu juurdepääsu kopsudesse, või satub vesi otse kopsudesse. Mõlemal juhul peatub hapniku juurdepääs vereringesse ja seejärel ajusse. See on üks põhjus, miks uppujad sageli appi ei karju. Siin pole midagi pistmist eestlase põhjamaise temperamendiga. Tol hetkel ma mäletan ja tean kindlalt, et ma kontrollisin, enda jaoks oli see olukord kontrollitud ja vesi tundus turvaline, et sinna hüpata. Et nagu ennem ütlesingi, et suvalises kohas ma ei julge vett hüpata, aga sealt koha pealt võis ka see alkohol rolli mängida, et ei hinnanud olukord õigesti. Et see ongi see, et üks kord mitmest 100 või 1000, aga ükskord see hindamiserror võib sisse tulla, eks. Ja keegi ausalt öeldes purjus või napsuspeaga ujumist väga tabuks ei pidanud. Aga ausalt öeldes, kui keegi sellel põhjusel ütleb, et ta pigem ei läheks vette, see peaks olema pigem tervitatav. Et ma tean kindlasti, enda lähitutvusringkond on sellest väikese õppetunni saanud. Oleks rumal, kui ei oleks saanud. Aga tavaliselt, kui on sellised lõbusad meeleolud, olekud, siis selle peale alati nii ratsionaalselt ei mõelda. See on pigem see keeruline koht. Küpp on laenud! Nõrk! Kus sa lähed nüüd? Oi, kangelane. Noh, jäid oma 10 eurost ilma või? Kus sa võitsi jätsid? Ujub seal kuskil. Teeb oma auringe või midagi, ma ei tea.
On valmis ka. Toob siis tomatit kurki ka. Rivo! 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 Mis mõttes tuleb läbi? Tal ei ole mingit mõtet läbi tulla, kui mind ei ole. No just. Jah. Kuulge, palun, ärge ajage mulle liiva peale. Vaata, mis te teete. Läheme ujuma. Jaa, varsti kohe läheme. Läheme kohe. Mina ei tea, rääkige issiga, mina ei tule. Eks me lennukiga ei hakka saatma neile ju seda. Issi, me läheme ujuma. Ma pole suve jooksul särki seljast ära saanud. Räägime esmaspäeval. Kus lapsed on? Läksid sinuga ujuma. Siis ei läinud sinuga ujuma. Ma ei tea, nad olid just siin. Liisi! Liisi! Äkki poiss ei ole siit läinud? Ants! Liisi! Ants! Sõua nüüd! Juuma, peab vastu! Kus Risto on? Risto! Risto! Kui näed sellist olukorda kaldalt ja sul on käeulatuses telefon, pead enne päästma asumist tegema kõne numbrile 112. Kui telefoni pole, pead ise otsustama, kas päästeoperatsioon on sulle jõukohane. Alati võid ka appi hüüda, et sündmusele tähelepanu tõmmata. Vaata, kas näed läheduses päästevahendeid. Võta rõngas aluselt ja jookse sündmuskohale. Enne viset võta olemasolul rõngaga ühendatud viskeliini käepide või köie ots nõrgemasse kätte ja ära lase enam haardest. Kui kannatanu on kaugemal, jaksad 2 käega paremini visata, siis astu jalaga köie otsale või viskeliini varrele. Võta hoogu ja viska päästerõngas uppuja haarde ulatusse. Püüa teda mitte tabada, et vältida lisavigastusi. Tõmba kannatanu kaldale, kuid ära puuduta teda enne, kui ta jalgadega kindlalt maa peal on.
kui päästerõngast lähedalt pole, pead improviseerima. Kindlasti on võimalik leida midagi, mida kannatanule ulatada. Pea meeles, uppuja jõud on meeletu ja ta klammerdub päästma tulnud inimese külge surmahaardesse ehk tapab ka teda päästma tulnud valesid võtteid kasutanud inimese. Sellepärast peab vetelpääste praktilise koolituseta inimesel enda ja uppuja vahele alati mingi ese jääma. Kui me oleme otsustanud, et me lähme appi, siis tuleks kaaluda mõningaid aspekte. Esimene on siis veetemperatuur, et meie keha hakkab kiirelt jahtuma ja selle läbi ka meie teovõime kahaneb. Siis tuleb hinnata oma ujumisoskust ja läbi selle, et kui ma saan endaga hakkama, siis kas ma saan ka kannatanuga hakkama. Ehk siis kui ma üksinda suudan ujuda, kas ma suudan ujuda kahekesti. Ja üks kindel reegel on see, et kui abi on mitteprofessionaalne ehk puudub väljaõpe, siis vältida füüsilist kontakti. Ükskõik mis ese, ujuvese, mitteujuv ese, kas või särk, rätik enda ja kannatanu vahele ja sellega tõmmata kannatanut. Ehk kui kannatanu tuleb teile lähemale, laseme lahti, et teie ohutus on kõige tähtsam. Ja siis me aitame kannatanud. Kui me ei suuda enda ohutust tagada, siis me ei suuda ka kedagi aidata. Me peaks oskama näha abivajajat ja peaks julgema reageerima. Ehk siis kas või lihtsalt minna ligi ja küsida, kas inimene vajab abi. Ja sellest hoolimisest saabki kõik alguse, et see olekski väga suur samm, et kogukonnas kõik muutuks paremaks ja me säästaks väga palju elusid. Riivo! Abivajaja liigutamiseks on hea meetod raudteki võte. Asudes kannatanu pea juures, tõsta ta üles. Vii oma käed tema käte alt läbi. Haara 2 käega abivajaja ühest käest, nii tekib sulle kindel toetuspunkt. Tõuse püsti ja lohista kannatanu kohta, kus on teda võimalik edasi abistada. Nii suudad liigutada ka endast suuremat. Asetada külili asendisse ja kontrolli hingamist. Kui kannatanu ei hinga, löö vähemalt 3 korda tugevasti tema abaluude vahele ja vajuta 4-5 korda tema kõhule. Veendu, kas abivajaja hingab. Kui ei hinga, keera ta selili. Kui sa ei karda saada mingit nakkushaigust, painuta kannatanu pea kuklasse. Aseta üks käsi tema laubale ja teisega haara tema alalõuast. Laubal oleva käega sulge abivajaja nina. Hinga sügavalt sisse. Aseta enda suu tihedalt abivajaja avatud suule. Puhu kiiresti kannatanu kopsudesse umbes 1/5 oma kopsus olevast õhust. Jälgi samal ajal, kas abivajaja rindkere liigub. Puhu veel 1 kord. Järgmiseks aseta omavahel seotud sõrmedega käed abivajaja rindkerele, rinnanibude keskele ning vajuta tugevasti ja kiiresti 30 korda. Üks elustamistsükkel koosneb 2 hingamisest ja 30 südamemassaaži tõukest. Peale 3 tsüklit helista 112, kui seda ei ole veel tehtud. Kui abistatav hakkab elustamise peale oksele, keera ta külili ja puhasta hingamisteed. Lõpeta elustamine siis, kui sinu arvates on kannatanu hakanud normaalselt hingama või liigutama. Teadvuseta, aga sinu arvates normaalselt hingav abivajaja aseta külili asendisse. Selleks pane kannatanu sinupoolne käsi nii. Haara abivajaja teisest käest ja fikseeri käsi tugevasti küünarnuki juurest. Haara põlvest abistatava jalg kõveraks. Üheaegselt jalast ja käest tõmmates tõmba kannatanu külili. Aseta käsi abivajaja põse alla.
ülevalpool teist kätt. Painutada pead kergelt kuklasse ja kontrolli hingamist. Selleks, et tagada asendi stabiilsus, kontrolli, kas abistatava pealmine jalg on ikka kõver. Võimalusel katada soojalt. Kontrolli, kas abistatav ikka hingab sinu arvates normaalselt. Kui ei hinga, keerada selili ja hakka uuesti elustama. Elustamisoskus on üks kõige tähtsam esmaabioskus. See on sama tähtis kui oskus telefoniga abi kutsuda. Ja iga inimene peaks teadma seda, et kui tema nähes on keegi kaotanud teaduse ja ta ei hinga normaalselt, siis tuleks rakendada elustamisvõtteid. Elustamisvõtteid iseenesest on väga lihtsad. Tuleks vajutada rindkerele tugevasti ja teha võimalusel kunstlikku hingamist. Üks põhjus, mis põhjustab inimestes segadust, on see, et elustamise põhimõtteid vaadatakse viimasel ajal iga 5 aasta tagant ümber. Muutuvad hingamise ja massaaži vahekorrad. Kui see ennemalt oli 1 5-le ja 2 15-le, siis praegusel ajal räägitakse, et elustama peaks 2 30-le täiskasvanud inimest. Inimene kuuleb midagi, tal ei ole aega alati käia nendel esmaabikursustel, esmaabikursused maksavad raha ja siis tal tekib segadus, et äkki ma elustan valesti, äkki ma teen midagi sellist, mis ei ole nagu õige. Loomulikult on ka hirm sellest, et ma elustan kedagi, kes ei ole surnud. Kaasaegne seisukoht on selline, et ei tohiks karta, et te elustate kedagi, kelle süda töötab. Ükskõik, kui tugevasti te seda teete, te ei põhjusta talle jäävaid vigastusi. Et nii-öelda põhireegel on ära moluta, vajuta, et hakka vajutama. Võtame maha. Rumal viga, et Ristoga nii läks. See on meie kõigi süü, et me lasime oma sõbral purjus peaga vette minna. Me mõlemad Siimuga vastutame. Ma ju tean, et ta oli jõulud. Me kõik olime. Ma ise julgustasin teda veel kihla vedama. Me ei tea, mis meile pähe lõi. Sõbrad nii ei tee. Mu sõpra peab hoidma. Ära lase oma sõbral purjus peaga vette minna. Ära lase tal ujuda pimedas ja tundmatus kohas. Ära lase oma sõpra paadiga veekogule, kui tal ei ole päästevesti. Häda korral. Helista viivitamatult 112 ja püüa jääda rahulikuks. Ja mis kõige olulisem? Peata oma sõber enne, kui on hilja.
kodutiigid tekitavad lastes suurt uudishimu ja on eriti ohtlikud just kõige väiksematele. Sageli on vee sügavus ettearvamatu, kaldad järsud ja põhimudane. Teinekord piisab traagiliseks õnnetuseks sellest, et vanemad vaid mõneks hetkeks tähelepanu kaotavad. Õnneks on kodutiikide ümber võimalik spetsiaalsed aiad ehitada. Väga oluline on hakata lapsega juba päris varases eas rääkima erinevate veekogudega seotud ohtudest. Minu lähedased jõudsid mind enne takistada, kui ma merre jõudsin tormata. Tähelepanuta jätmise korral oleks võinud ka minu juhtum halvasti lõppeda. Aga ka kodus pole ma kaitstud. Ants, tule tuppa nüüd.